Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, la tolera membru sira ne'ebé komete iha arte marsiais no partidu polítiku. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, Caicoli, kuarta-feira, loron 5 fulan Jullu tinan ne'e. Tanba tuir Komisáriu Belo, lei bandu membru PNTL envolve iha partidu polítiku, no organizasaun ou grupu ruma. PNTL tenke kaer metin prinsípiu katak servisu ba povu tomak. Hanesan desizaun sira ne'ebé maka hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete ne'e, hanesan mós fó hanoin ba ami komandante sira, fó hanoin mós ba ami-nia membru sira, hanesan aman ida ne'ebé maka sempre fó hanoin ba nia oan sira para atu atensaun tanba polísia ne'e lei hakerek klaru katak ne'ebá ne'e nia labele tama iha partidus polítika, ka nia labele tama ba iha organizasaun, grupu ida, ou tama ba ras ka buat ne'e labele, ne'e bandu iha, ami sai husi koléjiu mós iha juramentu ida ne'ebé maka ami lori mak mai. Entaun tenke ami kaer metin nafatin iha prinsípiu ida-ne'e para atu ami implementa ba povu tomak hotu. I la serve ba ema ida, la serve ba grupu ida ou partidu ida, maibé ne'e ba povu tomak nian. Polísia ne'e ba povu tomak nian. Ne'ebé la'ós ida-ne'e, ne'ebé buat hotu ne'ebé maka hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'e fó hanoin nafatin ba ami, para ami mós la'o tuir loloos kala. Dala ruma la fó hanoin, ema bele la'o sala dalan hotu. Pedro Belo haktuir, se karik membru PNTL balu la kumpre lei ne'ebé iha ona, maka sei prosesa sira tuir lei ne'ebé iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.